Lɔc tɛth runwaŋ kɛnɛ tɛ, which is tha̱a̱ŋ bädäk mi tekɛ almost wärɛw. Mi lunɔ nɛnɛ tha̱a̱ŋ rɛw kä yɛ guami kɛ kui̱n Ethiopia. So min go̱o̱rä ruac thin walɛ mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. So mi tini kɔn sin dee kɛn wä mi share kɛn. Mi nhiam, tëëkɛ luŋ mi go̱o̱rä thop ni jɛ kä ŋuɛ̈ni Nuääri ti la ŋuɛ̈ni Gambɛl. Kɛnɛ ni rin kɔn tin cieŋ America, Europe, Australia, Canada, ɛn ɛ gua̱a̱th in ti thin ɔnɛ kä Western world guamɛnɛ. Ruac mɛ bɛ ji̱ jek kä dee gua̱a̱th ɔnɛ mi di liŋ bä. Dɔ̱ŋ dee ji̱ luäk, mi ci ji̱ luäk bä kä bɛlɛ. Ka tok kɛ dhɔl tin te kä Gambɛl. Kɛ ŋuɛ̈ni ti te kä Ethiopia kä Gambɛl. Mi nhiam mi go̱o̱rä dee kam yɛ la com ga dhɔl kiɛ ŋuɛ̈ni dial te guami. O, cɛ jɔc kɔn nɛ rudun ŋuan te wä kä relationship te raar guam kä America kä Western world go̱o̱r kɛn kɛ män. Tekɛn kɛ ni di tekɛn kɛl dɔŋ dee kɛ tekɛl kɛ. Go̱o̱rä jɛ gua wä nɛnɛ. Dee gua wä nɛnɛ dee ran ti jɛ gɔ bɛ tekɛl kɛ ciek. Mi lot ni jɛ nɛnɛ la ciek dee la tok. Ko nɛnɛ ci bi tekɛl kɛ ciek mi ci lot ni jɛ bia tekɛl kɛ. Min dɔŋ dee yi lim ko nɛnɛ relationship ni kun ti te yɛn thin. Dee yɛn kɛ kap cuɔ̱ŋ kä social media. Dee yɛn relationship ni ti te yɛn thin dee yɛn kɛ kap cuɔ̱ŋ kä social media. Ci yɛn kɛ dee la kä public. Din ku go̱o̱r kɛ ta̱a̱ cia guic go̱o̱r yɛn kɛ jɛ kɔ cia jɛ kɛ nɛnɛ jɛn bia lat. Kɔn jɛ kɔn nɛnɛ bia rɔ dur stick kä social media rɔ jɛ kɛ mɛn kun. Bia lat kɛ wä nɛnɛ social media canɛ jɛ kap cuɔ̱ŋ. Mi lot ni yɛ la thok a wa par mi na kä ko nɛnɛ cia kuɛn yɛ ran. Cua yɛ nuŋ public ɔ bɛ kɔn jɔc raar nɛnɛ ŋak bɛ kɔ lɛ ciɛ nyoth jɛ nɛ. Ɛn ɔ nɛn kɛ jɛ nɛnɛ ti kɛ ciɛk mi moc ji̱ kuak, moc ji̱ yio̱w. Cuk rɔ ni caŋ kɛ bi̱i̱ni gɔw. Ci jɛn bi nyoth nɛnɛ ti kɛ relationship. Cäŋ cia tekɛ social media kɛl yɛn jɛ ciek du. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn taŋ i̱ ci jɛn ɛn ti kɛ ciek raar. Dee ilim kɔn nɛnɛ dee yɛn social media dee yɛn a kap cuɔ̱ŋ. Cua bä kɛ social media. Dee yɛn a kap cuɔ̱ŋ. Mɛ dɔŋ dee go̱o̱r dee lar mɛn ti kɔn ti raar wamɛ. Ti kä Australia ti wi̱nit. La most of you guys rɔ yɛn ɔ nɛnɛ ti ɛ gat Gambɛl ti ci jiɛ gat Gambɛl ti ci tɛn ɔ nɛ. Kɛ nhiam kuan rɔdun thiecɛ. Okay. Kuan rɔdun thiecɛ kɛ nhiam ɛn bia lat kɛ gua ɔ nɛnɛ. Okay. Relationship ni mi cɛ jiɛk cɛ ku jiɛk wa mi ji̱n nhɔk kɛ nhiam bä kɛ public cɛ jiɛk bi bä lat public nyɔk cɛ jiɛk ba yi kulɛ bä luäk kɛ community. No, you're right. Kä ɛn ci mi gua la gat Gambɛl ku yɛn lɛ kuth thok gat Gambɛl kɛ scammer kɛ cuer kɛ ŋu nɔmɔ ciɛ thok. Okay. Ciɛ thok. Thilɛ gat Ethiopia thilɛ cuer thilɛ scammer thilɛ. La mi gui yɛn dhɔl dial kɔn tin ku yɛ scam tin cam yio̱kun cikɛ gat Gambɛl. Gat Gambɛl ŋäc kɛ kɛ lat. Gat Gambɛl bikɛ jek la nɛnɛ kɛ kɛ la wä yal ni tɔ. Bikɛ jek la kuk astal lɛ kɛn nyin kɛn bikɛ jek la nɛnɛ rudiɛn kɛ lat kumɛ ti dit. Rudiɛn lɛ kɛn dit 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 diɛn dɛ kɛ. Nanɛ lɔŋ kɛ ti dial lat yɛn kɛ tɔn nɛnɛ gat Gambɛl kɛ cuɛr, gat Gambɛl cikɛ cuɛr. Yɛn kɛl go̱r bä clarify guakä yɛ kɔ bia ŋa̱c ɔ nɛnɛ gat Gambɛl cikɛ ni di yɛn tɔ. Lanɛ diaal tin cia wä kɛ tin wä lɔcdun töl tin naŋ nyinkun tin yär nyinkun. Cikɛ gat Gambɛl. Gambɛl ɛ wec mi ŋa̱c kɛ ji̱ kɛ kɛ lat. Okay. Yɛn nɛy diaal tekɛ Western world cia dee cu rɔm kɛ ji̱ Gambɛl diaal bikɛ thuɔk rom. Gaat Gambɛl kɛ ni ŋa̱c kɛ kɛ lat kɛ ni la lɛn kɛn cikɛ scammer cɛ ta̱a̱ kui̱n rot kɛ jɛ nɛnɛ gaat Gambɛl kɛ cueeri gaat Gambɛl cikɛ tɛn nɛnɛ. Gaat Gambɛl kɛn dee riwdiɛn ŋuan mi guic yɛn kɛ kɛ ni di lɛn kɛn. Thilɛ gaat Gambɛl mi dee yɛn guic la nɛnɛ. Lɛn ni lat mi ciɛ lat dee kualɛ lat nɛ kä social media kua män scam. Naŋ kɛ yio̱k kɛn dɛl kɛn nɔ. Go̱o̱rä wuɔc ni jɛ wi̱i̱dun kɛ rɛ cär dun nɔ nɛ gaat Gambɛl cikɛ ni di jɛ tɔtɔ. Okay. Of course ci kɛn dial dee gɔw tɔ. Ba duŋ nɔ nɛ cikɛ ni ti rɔŋ ko nɛ i̱ jɛ lat lɛt kɛn i̱ jɛ lat la diɛn ci jɛn. Riw dun nɔŋ thiaw kɛ Ethiopia ciɛn nɛn. Riw gan Gambɛl ŋuan kɛ busy ni kɛ lɛt kɛn lɛt kɛn thilɛ kɛn tɛm kɛ social media. Mi ram la gat Gambɛl thuɔk bɛ dhil ŋäth kɛ bɛ liŋ ɛn ɛmɛn lat ɛ thuɔk. Gat Gambɛl they just hustling. Lɛt kɛn diɛl kɛn. Go̱o̱r an yiök kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ kɛ jɛ kɛ jɛ. Thilɛ gat Gambɛl mi la cuɛr mi naŋ yio̱w mään cɛ mi latkɛ a gat tin bä wi̱i̱n ti kɔŋ ci kɛn gul bä nyuur Gambɛl la jal kɔ. Bi kɛn yio̱w mään ben scam. Kɔn gat Gambɛl te Gambɛl kɔn diaal kɛ kɔn gat ŋa̱c kɛ lat mi ci wä guic dhɔl diaal te wi̱i̱ thok diaal kɛn diaal kɛ gat Gambɛl mi guic guic ni diaal kɔn tin lɛt dhori buny kɛn diaal kɛ gat Gambɛl mi ci wä guic ran mi ciaŋ mi ti lɛt kä taxi ni ti lɛt wi̱i̱ thok diaal ti lɛt ŋu kɛ gat Gambɛl ko ci ni cuc ni pi ni kɛ cuɔc kɛn. Okay. Ti nɛy kɛ cuɔc kɛɛl la ŋäc ran ɛn ran cuc kɛ bi ran tekɛ duɔ̱ɔ̱r. La gat Gambɛl kɛn diaal kɛ nɛy la cuc bi ran cuc bi ran ɛn cɛ kuël bi ran jɛ ko̱o̱n ɛnɛ wä lɛn ɛ jɛn. Cuɔc gat Gambɛl cuɔc kɛ naŋ mi jiɛk ɛ tɛ cɛ yɛn ɛn yɛ riwdi ni ŋuan tha̱a̱ŋ diɛn ti pith kä South Sudan tha̱a̱ŋ ɛ wi̱c yak kulɛ lɛ la wä nɛnɛ. Ku yɛn Gambɛl lɛ la mi jiɛk ku yɛn challenge kä media kä social media gat Gambɛl cikɛ tɛn nɛnɛ gat Gambɛl cikɛ tɛn nɛnɛ. No. Gat Gambɛl cikɛ cuɛr. Mi ciakɛ nɛn kɛn ti ci ben pan ti lan ti ma thus wä tha̱a̱ thoc bä mulu yi Gambɛl a loc car. Cikɛ gat Gambɛl ni dee bä pan kɛn diaal cikɛ gat Gambɛl. Ben kɛn la jal cikɛ ben nyuur rɛy wec. Ci nɛ kɛ nyuɔr ko nuɔr la nyuur randɛ cɛ gat cɛ ni ti la nuɔr kɛ cɛ kɛ dee tok ra cɛ kɛ dee jiɔ wuɔc rɔdun kiɛ ta̱yɛ gua̱t yin thin. We love them ci nɛ kɛ welcome. A jɛn ci scam di̱t mɔ cɛ ben ji̱ dun cam kɛn yio̱kun kuɔl kɛn yɛ thilɛ gat Gambɛl kɛn diaal kɛ busy ni kɛ lät kɛn lät kɛn kɛ. Thiaŋ ci lɔ dee jiɛk ɛlɔŋ mɛ cɛ nɛn ci män ŋuan wä kä social media kuoth kɛn gat Gambɛl ɛlɔŋ. Mɛ wuni mat kɛ rɔɔdiɛn kuoth kɛn gat Gambɛl. No. Thilɛ gat Gambɛl mi la cuɔp. Gat Gambɛl ŋa̱c kɛ kɛ lat. Ŋa̱c kɛ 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 diɛl ti lät kɛn kɛ dhɔl diaal ci ben lä kɛn diaal kɛ jal. Kuanɛ jɛ guic kɛn kä 2015, 2013 kɛn South Sudan ni dap. Ciek mi ci min bä raar kä social media ca yiök ca mi ŋa̱th cɛ rɔɔdɛ bar ci ni mi tɛmɛ thilɛ jɛ. Dak wi̱c di̱t mɛ kɛ na min muc scammer ti ŋuan ti ci ben wi̱c ni tekɛ jal ti ŋuan. Ci kɛn ciöt wecda ci kɛn ɛ yar. So ɛn diɛl Gambɛl ɛn gat Gambɛl cɛn ɛ bi nhɔk ɛn yar kɛ dhɔl kɔ kɛ yar kɛ gat wecda lat kɛ kɛ jiɛk lat kɛ mi ci rɔɔd lom mi ci lät kɛn. So ci ɛ thok. So gat Gambɛl ci kɛn ɛ diet ɛ tɔ. Min dɔŋ dee nyɔk thop ni la com. Kɛn ɛ diɛl ɛ tɔ social media mi kɛ ran duɔ ŋa̱c ɛ gua. Kini ɛ ŋa̱c ɛ gua ɛ wä nɛ ma muɔc cɛ tuɔk la thok. Ran wun mi cie jɛ cia kuɛth. Kɛ kui̱cɛ dee tuɔk ji̱ run. Okay. Min ci tuɔk kä social media kɛ kui̱ gat cuali cuɔl. Wä cɛ jiɛn cɛ wä cɛ rɔɔdɛ wä bar. Ɛn bä cɛ lɔ cɛ dee mɔ jiɛk luany mi di̱t lɔŋ kɛ jɛ but jakä Gambɛl ran thil winy mi cɛ wä thin. You know. So jarɛ Gambɛl thil winy mi cɛ wä thin go̱rɛ jɛ wä nɛnɛ kɔn dial kɔn wuni ti la cua kueth. Kä social media ti kueth ti ci däman an kueth at least dee yɛn jiök malec. Ɛnɔ dee yɛn jiök malec ko kɔn dial jiäŋni lɔcdan ko nɛnɛ. Ɛŋu ca naŋ ran kɛ jɛ mɔ kä bɛ ran a ba̱ny piny bɛ lɛ wä kɛ cieŋ bi dɔŋ so jɛn ta̱a̱ ci kɔn liŋ kɛ jɛ kɛ nyimandan. Ta̱a̱ ci kɔn liŋ kɛ jɛ kɛ nyimandan ɛ rien mi jiɛk. Bɛ jɛ lɔŋ dee lɔcdan dee jiɛk ko ŋu ca lat inɔ kɛ jɛ mɔ nɔ. Of course dee kɔn support kɔn dial ɛ ben mɛ ɛn mɔni. Ɛ ram ci support ci lɔcdɛ jiɛk kɛ jɛ lɔŋ mi ci tuɔk mi ca lɛp kɛ jɛ. But min ci tuɔɔk cɛ jɔɔc wä ni thilɛ thuɔ̱k mi te thi̱n. O thilɛ thuɔ̱k mi te thi̱n cɛ jɔɔc kɛn garɛ mɔ kɛn a jiɛn ti kɔŋ dɔc kɛn la dɔŋ garɛ mɔ jiɛk yio̱w kɛn garɛ mɔ jiɛk yio̱w. Cɛ kɔn go̱r kɔn ni di kɔŋ. Ban ma jiɛk a lɔcdan kɔn dial mɛ ŋa̱th a jiɛk a lɔcdu jiɛk a lɔcdɛ o nɛnɛ. Ɛŋu ci gat mɔ kä Australia kɛ jɛ mɔ kä bɛ jiɛn ba naŋ cieŋ bi dɔ̱ŋ kiɛ bɛ jiɛn bɛ wä kut ciɛ manɛ. Ɛŋu? Jɛn ɛmɔ kärɔ la puɔ̱nydan min jiɛk ɔlɔcdan min tëëk kɛ kɔn kɔn nɛ. Ɛŋu lät cuɔlɛ kɛ jɛ mi ciɛ jɛn ɛmɔ. Mi jɔc kɛ wä kɛn ɛ lat. At least dee kɔn jiök a malic. Ko ci kɔn ciötdɛ yiar ca ciötdɛ da ti ŋuan ti jiɛk ti ci rɔ jɛ lo̱k kɛ ciötdɛ ci kɔn ɛ kueth. Ram ja Gambɛl thil guam jɛ wä thi̱n. Mi cia video de guic kɛ ta̱a̱ cɛ lat kɛ jɛ nɛnɛ. Misunderstanding kam de kɔn jɛ, which is ɛ kamdiɛn kɛnɛ ciekdɛ thil mi naŋ ni di kɔŋ thi̱n. Okay. Jiɛk ɣöö nɛnɛ banɛ dämanan banɛ kueth kä kɔn wun mi ciɛ ji̱ cuc a kueth. In straight inɔnɔ lueŋ ni jɛ straight bi wä kä jɛ bi latdɛ bi jiök mi ci tuɔɔk kɛ ji̱ jɛ nɛ. Kä bɛ tuɔɔk kä ji̱ run ji̱ wun mi ciɛ jɛ nɔmɔ. So dämanan thil guam mi cɛ wä thi̱n. Canɛ jɛ go̱r kɔn nɛnɛ at least mi ciɛ kueth ki ciɛ la riet mi jiɛk kɛ ta̱a̱ ci jiɛk ɔ lɔcdɛ mɔni ti kɛ cuɔ̱ŋ ɔ dee lɔcdɛ jiɛk kiɛ di la riet jɛ tɔ̱, but ko jɔc kɔn nɛnɛ kɛnɛ jiɛn thil wec mi cɛ wä thi̱n luny ni malic. At least lɛri jɛ nɛnɛ, I'm sorry. Ko jɛn mɔ jiɛk ɔ lɔcdɛ nɛ wä nɛnɛ cikɛ dak kɛn nɛn tiɛw dee lɔcdɛ jiɛk ɔ jɛ. Guɛy ci lɔcdɛ jiɛk ko thil mi naŋ ji̱ thi̱n. Mi dee lɔcdu jiɛk jɛ wä nɛnɛ ŋucɛ yoran scam, ŋucɛ yoran cam, ŋucɛ nɔmɔ dee nɛnɛ ŋucɛ wä kä Australia kä cɛ rɔ bar kɛ ran ɔ kɛn dee jiɛk lɔcdu mi ŋa̱cɛ jɛ nɔ jɛn dee jiɛk lɔcdu. But ɛn nɔ nɛnɛ cikɛ dak ɛn nɛn tiɛw thil mi naŋ ji̱ thi̱n. Ci gat mɔ dee kueth kɛ jɛ. Okay. But canɛ jɛ ɣɔn ko nɛnɛ banɛ community dan banɛ jɛ luäk ko nɛnɛ ci kɔn bi both ko banɛ ran kueth. Canɛ both kɔn nɛnɛ banɛ ran la riet kɛ nhiam. Yɔ mi cɛ kulɔ bɛl kɛ duɔ̱p cɛ bɛl kɛ jɛ, okay, mi cu bɛ raar kɛ duɔ̱p cɛ kɛ bɛ raar kɛ jɛ. Min dɔŋ min dee thop la min dee kam nyimaar ni nyan ciɛw min dee lar ji̱ la advice da lɔŋ go̱o̱r ɔ bɛ cop kɛ ji̱. So ɛn na nyin kɛ duŋ wan lan kɛ social media just ko advice ni ji̱, my advice. Mi jɛ jɔc ko relationship mɛ kɛn a work on kɛ ji̱ la kɛn a gua. Please, cu lɛ nyɔk go̱r kɛ relationship mi dɔŋ overseas. Ciɛ kä Africa, ciɛ dhɔl te kä Africa kɛ ŋu kukɛ päl. Ku stick kä wuni kun ti te kä Australia. Kiɛ mi ciɛ jɛn bä kuc lɔŋ bä ku nyuur cu lɛ go̱r ba jɛ lɛ go̱r. Kɔ jɔc kɔ nɛy diaal te ŋa̱rä kɛn kɛ yiëë ku. Go̱r kɛn ɣöö nɛnɛ bi kɛn ŋa̱r kɛ tëkdu. Okay, kä yio̱w tɔ läti kɛ bɛc läti kɛ kɛ riɛm. Bi ran min kä ji̱ nhɔk ji̱ ɛ tɛ cɛ jɔc kɔ cia tekɛ differences ɛ tɛ yɛn ɛ jɛn gat ɛmɔnɛ. Bi tekɛ telephone bi kuɔr ɛ tɛ kä puɔndu duac kɛ ji̱ kä wun bi ŋuan ti go̱r ji̱ lat kɛ gat ɛmɔ jɔr iram ji̱ bi rar ɔ lat iram mi gɔaa kɛ bɛ ji̱ go̱r kɛ bɛ nyin ŋunyɔk ɛ cam the same but tuɔŋ mi ci jɛn ɛmɔ. Dee ji̱ läŋ kɛ cu nyɔk ɛ läni mi ci jɛn ɛmɔ just ku lɔŋ ku nyuur. Jɛn nɔmɔ dee thop la lɛr kä yɛw, kä jɛn dee kam yɛw dee kam yɛ la advice ni. Canɛ yɛ go̱r kɔn nɛ canɛ rɔda nhɔk, canɛ community dan, canɛ jɛ nhɔk. So ya tekɛ mal, gat Gambɛl, gat ŋa̱c kɛ kɛ lat, ca ŋa̱c kɛ scammer. Ni dial yi ben ti kɛn dial ti lɛ ti cɛ ti kɛn dial kɛ jal kɔ, cikɛ gat Gambɛl. Ɛn bia tekɛ mal.